thi timi kongkau hna kha biahmaan a si ma si lo timi ke te kha thei kan duh rak kan hal piak ta lo an ti le mah te kha ka pa chim awk hna ṭha cun. Si ko biak kum kha kha a thi ko ti si le te kha a thih hnu ah khan thil tampi amah kha khi bankruptcy khi zeitila hmun tampi ah khan issue a neimi kha si le a naupa le a nu a nu a nu hei ti bantuk hna kha khi issue tam ngai a hung neih tikah khan kha kong kha kan lung a rawk ngaingai mi cu si le amah pumpak cu a thi ko i khi zeiti van pehzulh ding zong cu lungretheih ngai kan um ko ti kha mah kha a hmaan ko. Si lawlaw se cu te khan CD A fiangmi cu mah a thi an timi kha cu a hmaan ko ti si i Saceu Lian Thang hi amah pumpak sining fiang tein keimah he keimah nih ka theihmi um lo. Asinain amah kongkam a theimi le amah konglam a theimi le hngalmi amah he naihniam tein ummi hna nih an chimmi ahcun Saceu Lian Thang cu pakhatnak ah miṭha a si. Pahnihnak ah midikfel si ti si. Miṭha, mifel, midikfel bak a si ti si. Le tutan ah hin a thi, a thi an ti ko a ti tikah khan a thi timi hi amah nih direct in a theihmi le a hngalhmi si loin a rianṭuan hawi Mah meithal cawknak lei kap i ṭuanvo a neitu a rianṭuan hawi hna nih khan a thi tiah chim, va chim hna sehlaw a lo. Amah kaa in a chuak hmasami a si lo ti khi keimah ka hmuh ning si. E ka a fawinak kan chim si cu a rianṭuan hawi nih a rianṭuan hawi pawl nih khan an thlen. A thi lomi kha a thi tiah an chim. Mah cucu amah zong nih khan mipi sin ah khan vaurawng tlang ah khan a thi ko an thi a thi ko ti an ti cucu a hmaan ko tiah a van chimmi kha a si ṭheo lai ti khan ka zumh i le a zei si hmanh ah an hlanmi si zong ah amah kaan a chuak hmasami si zong ah khan CBC USA aiawh in a chimmi kha cu a si. Tikah khan CBC USA nih meithal cawknak i an meithal cawktu ding an rak fialmi pa kha a thi ti kha CBC USA nih an chim. Mipi theih an chim ti kha cu pakhatnak ah mah kha official tein cohlan le pom khawh si. Van ngai van ngai thlu law tau si law mah hnu ah khan a dang kan van a dang kan van kal te la ti. TB kha atu i ka van chim hmasa bantuk khan makha van pehzulh ding khan ṭuanvo pek kha si le keimah le Reverend Dr. Thawng Mual Hlun hi ṭuanvo nei bik cu kan si. Khati a thih awk khan pehzulh awk kha har ngai. Cucun hika le kam kanmah zong nih khan an ngamh tuk ti lo. Kan kan rianṭuan hawi hna nih khan zeicah tiah hi ve ah hin thil khi atu i kan kha bantuk thaw hriamnam he ai pehtlaimi a si. Cucun khati thil a lawyer hrim nih khan a ngamh ti lo i hi cu kan ka pehzulh ding ah har cang ka dang nan duh le lawyer i a dang i hlan cang u kan kan bawm kho ti hna lo a kan ti caah khan te kha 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 te khan kan ang ko i. Hika zawn te ah hin a van biapi ngaimi cu lawyer an hlanmi lawyer an hlanmi nih ka ti kho ti kan bawm kho ti hna lo a timi cu ruahchannak a dih bak cang um ti lo tinak kha si. Keimah kai fian ning ahcun mu. A ruang cu lawyer kanmah nih zeihmanh kan tuah khawh lo caah khan lawyer kan hlanmi kha si i lawyer nih lawyer nih cun tangka hmuh a duh caah tangka hmuhnak pakhat a si caah mah rian kha bawmh dingin tawlrel piak dingin a cohlan ai lak cang. A si khawh chungin ai zuam i a tawlrel a tawlrel i a tawlrel khawh ti lo, a si kho ti lo ti a hmuh hnu ah kan bawm kho ti hna lai lo. Midang nan duh i hlan u a timi kha cu ruahchannak kha za ah 99 cu a dih cang, a dong cang tinak kha si. Le kha bu in khi kan pale nih khan kan lak khawh ṭhan ko lai, kan hmuh ṭhan ko lai an rak ti lengmang mi kha a nemnak tein mipi an kan hlen khi a si ko rua ti khan ka ruah. Van chim lawlaw ahcun keimah zong nih hin teh mipi nan sin zongah hin van chim ṭhan ka duh komi cu a ṭha bik in kan lungfah lung in rak i zuammi kha si i supporting pawl zong kha an ti khawh tawk te khan rak ṭan a si. Kan miphun nih tangka tampi kan rak thawh i kamkhat leng thil kha vawleicung a si i i thlennak le tlamtlinternak le kan van panh tik i hi dirhmun kan phak tikah tuchun tiang hi minung tampi an lung kan lung a rawk i kan tha zong a chet ti kan theih ko. Khual ka tlawnnak pawl zong ah hin an ka hal ṭheo i Ka chimmi van nolh ṭhan ka duhmi cu mipi nan sinah zeisi hmanh ah kha kong kha kan thinlung i kan chiah ti lo a biapi tiah ka ruah. I kha bantuk thil pawl kha ah pehzulh lengmang i thil a kal ahcun kanmah CBCUSA ca hmanh ah khin ṭih a nung ti tiang kha thil kha um caah hin. Hika tiang van chimmi te khan tlawmpal te van vai kan van nolh ka duhmi van chap chih ka duhmi cu pakhatnak ah hi 12 millions a vaivuanhmi kong ah hin mipi cu kan vai bak kan thin a hung bak cun kan ing a puang cun kan tha zong chia kan ruahnak a zor kan thinlung vialte zor a ruang cu mah khakha mah 12 millions khan hriamnam an cawk lai i kan mipi ralkap hna nih khi ṭha tein hriamnam na tlaih khawh lai, dothlennak ral an do khawh lai, dothlennak caah hmual ngei tein an hman khawh lai ti kha kan i ngaih tukmi kha kan i ngaih tuk ciomi kha a si i mah kha a vaivuan ti si zeihmanh a tlamtlin lo tikah khan mipi cu kan thinlung cu a zor bak. CBC USA kan upatnak le kan bochannak zong kha tampi a zor. Mi pakhat nih an kan bochannak, an kan zumhnak, kan sunghmi kha sunghnak taktak si. CBC USA nih 12 million kongkau ah khati mipi nih kan bochannak le kan zumhnak tampi an sunghmi kha an tuanbia ah sunghnak nganpi pakhat an ton si tiah ka ruah. Cun Mahhi cu mipi nih hin vawlei a hmunh chung paoh cu hi 12 million kong hi cu kan thinlung cung hlonh awk cu a ṭha lo. Philh awk cu a ṭha lo. Le a ruang cu a chia bikmi dirhmun kan phak lio caan ah kha tangka 12 million kha a hong chuakmi si i cu 12 million cu kan miphun caah kal loin khatekhan vaivuanh pumpak nih maw siloah zeitin zeitin maw pumpak caah maw midang dang caah maw a vaivuanh i khate a tloh a lohtlau tikah khan philh awk a ṭha lomi tuanbia cahmai ah hi cu a tang peng ko lai ti kha a fiangmi si. Mah te kha van tanh ta ka duh. Pathian ah kan zaangfah i kha tangka kan thawh ruangah khan ei awk din awk ngei lo ngaingai zong in ahu mah harnak kan ton lo. Chikkhat te ka van philhmi cu CBC USA ca zongah ṭihnung a si lai timi kha a dik taktakmi si ma. CDF Sporting Committee tiin a rak um lio zongah khan CBC USA min khan rak khi zei kan ti la rian rak ṭuan an rak ṭuanmi le meithal cawk te hna an rak i timhmi kha ngaingai khan cun kan pale nih hin zeidah an rak ruah hnga aw ti kha ka rak ruat tawn. Midang zong tampi nan ruah cio men ko lai tiah ka zumh. Pakhatnak cu hriamnam cawk kong ah hriamnam cawk le zalhnak kongkau ah biaknak organization a simi CBC USA nih makha a rak ṭuanvo a rak i khinhmi kha pakhatnak ahcun CNF CNA kha an zumh hna lo ruangah an bochan ngam hna lo ruangah a si tiah ka ruah. Cun pahnihnak ah pahnihnak ahcun kan pale nih khan anmah le anmah an rak i zum tuk ka ti hnga maw? Kan tuah khawh ko lai, kan ti khawh ko lai ti kha anmah le anmah an rak i zumh tuk ruang a si ko rua tiah ka ruah i a ngaingai kan ti si ahcun hriamtlai mah lio ah khan CDF pawl kha cu a dir cangmi zong an rak um, dir rih lomi zong an rak um i caan saupi dothlen rak tuah cangmi CNA, CNF, CNA kan pale zong ramchung ramleng ah tampi an rak um hna i anmah he kan ṭha tein i ceih in makhan a rak tuah ding rak tawlrel ding kha a si nain mah kha anmah bak nih direct an tawlrel tikah khan anmah caah hin ṭihnung a sinak cu a tampi ren ko lai. Tampi hrim lai ti khi cu a fiangmi si. Mah bu khan an rak ruah khawh lo, an rak theih lo cu si la lo. CBCUSA caah ṭihnung a si ti cu an rak theih ko lai nain mah bu in ṭuanvo ngeitu dang an rak khinh lomi hna, anmah an rak khinh pengmi kha cu a rak poi ngaingaimi thil pakhat cu si ve. Caah tangka cu tangka si ko. Kan miphun thinlung tu hi kan sungh lo i kan i hrimh ṭhan a hau ko ti hi ka chim peng. 5, 10 million si zong ah zeizat si hmanh ah khin tangka cu tangka si. Kan va lak khawh ti lomi kan sunghmi a um hmanh ah cucu tangka pei si ko cu Pathian thaw kan chuah ṭhan lai i kan thinlung tu hi kha nih khan kan ṭemṭawn ti hlah seh, zaw ti hlah usih, kha kong kha ruat ti hlah usih ti hi keimah nih cun fak nawn in ka chim peng. I ka ti ka ti tikah khan kha tangka kha pehzulh ti lo ding ti bantuk kha cu a si lo na a lam um si ahcun kan kan ruah rih lai. Kha lawng si loin Montenegro zong ah hin tangka tlawmpal ummi kha um le cu zong cu aa lamh hnga maw ti kha ruah cu kan ruat ko natein kha a ruattu nih khan a ruah ko lai nak khan zapi nih hin cun nan thinlung ah hin kan miphun thluachuah kan pek le Pathian nih tangka tampi kan kut ah um ko hi tu hi hmang hna usih i fun ṭhan ko hna usih kan miphun thinlung tu hi kan sung lo biapi ti tu hi keimah pumpak message a si cucu tutan zong ah khan te nan van hal caah van nolh ṭhan ka duh ko tampi kai lawm. Mah khakha a luan ciami a thla dengmang cu a rau cang lai cu ti mah lio i Vaurawng tlangaunak ah tu lio i CBC cu ZGS nih a rak chimmi kha si le meithal cawk an fialmi pa a thi timi kongkau kha mah kha biapi bik in kan van lak duhmi cu siseh law a thi maw thi lo timi kha hika kan pa le van ṭial men comment mi te kha kan van zoh ta lai. Le hika van zoh usih law Reverend Dr. Zamang Mualchin a tampi nih nan theih lai i amah nih khan hi kongkau hi tawi tein a rak tarmi um a Facebook a Facebook ah khan a rak tarmi um le mah a tarmi cia kha zei bantuk dah a si ti kha ka van thei ti lo. A timeline ka van zoh tikah le ka van hmu kho ti lo i le mah cu hi tang a ṭialmi tang ah khan an van comment mi kha si. Hika hin vei nih Zammang Mualcin nih a van lehmi cu a cung cem khi Dr. Dr. Bawi Lian Mang comment mi si le mah comment mi kha Zammang Mualcin a van leh. Le BT ah agenda pakhat i telh dingin nawlnak ca cu kan ṭial. Lanhtak men ding ah cun a pam tuk. Hi zat a mawngh hi kawl ṭhan ding hmanh a fawi ti ding khi a si lo. Mipi thinlung a zawttermi hi a poi tukmi cu a si. A dik a dik a dik taktakmi si mah zawn ah hin mu. Mah 12 millions kongkau mipi thinlung a zormi le a zawtmi le kan lung a vaivuanhmi vialte van funtom ṭhan van van ṭhawnter ṭhan timi kha thil fawite si lo. Mah tangah cun Roland Van Bik nih kha Roland Van Bik zong kan theihmi si CBCUSA chung i Laimi chung kan kan bochanmi kan pa pakhat a si. Mah zong nih khan a van comment mi cu Salai Bawi Lian Mang he biaruahnak cu a herh ko lai tiah ka ruah. A dikmi a dikmi bia a chim ngamnak ding caah a herh ningin thazaang vun i pek zong a herh cang ko lai. A kan hruaitu tiah kan rak ruah hna i lih le hrokhrawl phun rumro in bia an chim hi a caan zong a sau ngai cang i chimrel chimrel pah ve zong hi a hau cang ko lai. Le hika zawn hin Dr. Roland Van Bik nih a van timi kha kan hruai hruai kan a kan hruaitu tiah kan rak ruahmi hna i lih le hrokhrawl phun rumro in bia an chimmi le amah hi a chungah ai telmi si i hruaitu pakhat a si le amah hrimhrim nih hin CBC USA hruaitu pawl lih le hrokhrawl rumro an chim tiah hika zawn ah hin mipi theih tein mipi hmuh khawh ding tein comment a van pek i cucaah cun CBC USA mah hlan maw mah hi hnu maw atu lio zong maw siseh law a kan hruaitu pawl hi mipi sinah an rak chimmi chung a dik lomi tampi cu a um ti kha a fiangmi si. Cun a tanglei te khi khatlei te khi van zoh seh Salai Bawi Lian Mang a comment mi te khi. Hika hin aw a chimmi Salai Bawi Lian Mang nih khan hika ah a van lehmi kha a van a van comment mi kha si i aw a chimmi cu nan zumh dih i dakaw 12 million zong cu a lohtlau fom cu. Mah kha 12 million ka dawi lai na timi kha na dawi i hawi na herh ahcun rak ka sawm ve te. Salai Bawi Lian Mang ai manh tuk hi 12 million zulh dawinak kong ko an mu. Rak ka sawm ve te ti. A thi an timi pa kha a thi rih lo a nung ko. Aa mak ngai. Cun mah a thi an timi pa i a boss pa zeihmanh anih cu ai ceih lo an timi pa zong kha Dubai ah a um ko. Kei hi, hi kei hi kong hi ka thei lo. Voikhat te Biakku pa le a nau le pahnih Solomon Chan le Thawng Za Lian he phone in kan i chawn hna i mah lio i an ka chimhmi min pawl kha ka hawile ka chimh hna i an zulh dawimi a si. Le hika ah Laimi Chin miphun huap in kan bochanmi kan upatmi Salai Bawi Lian Mang nih a thi lo a thi an timi pa kha a thi lo a ti caah hin mah hi fawi tein a chimmi cu a si lai lo. Lih le hrokhrawl a chimmi cu a si lai lo i cucaah cun hi zawn ah hin CBC USA maw lih an chim maw asilo Salai Bawi Lian Mang maw a chimmi palh maw dik lo maw cucu theihfian a si lo. Hmailei ah thil cu a lang ṭhan te ko lai. Le hika zawn ah hin Zabawi Lian King Bawl nih CNF cu hi phaisa kong ah zeihmanh an thei lo, zumh lo ding an um bal lo. Si hi kong ah hin 12 million kong cun CNF CNA cu an thei bak lo cu mu. Anmah kha zeihmanh kha ṭuanvo pek zong an si lo, sawm zong an si lo caah khan anmah hi kong ah cun CNF CNA kha zeihmanh an i pehtlai lo ti kha cu a fiang. Le cu kong ah cun tawkcung Canada ummi pa nih khan a van leh. Mah lio i kan dothlennak phaisa a khua khua zong kan bur dih lio ah aa rak thalh vemi CBCUSA team i an treasurer cu a min ah Thawng Za Lian a si ti si i a background rak sak cio. Amah sin in 12 million a tlaumi hlet khawh bik a si lai. Sala. Sala. Thawng Za Lian cu si kan theih bantukin Dallas ah ummi kha si le hi Treasurer CBC USA CDF Sporting Committee Treasurer a rak si i amah sinin hi 12 million a loh tlaunak kong ka hu cu fawi tein theih khawh bik hlathlai khawh bik a si lai tiah a van timi khi si. Le zei si hmanh ah mah tihin bia le hla cu a si tikah CBC USA kan pa la maw an palh maw lih maw an chim maw asilo ahodah lih chim ahodah hrokhrawl hrokhrawl cu thuh peng khawh si lo biadik zong thuh peng khawh si lo nihin ni khat khat ah cu a lang ṭhiamṭhiam a lang hrimhrim lai a hleice tu tan i 12 million cu a tlawmte si lo i hmailei ah mipi nih biadik hi an theih taktak tik atu hmanh ah biadik hi a hong lang pah thluahmah cang. Zei hi dah lih si i zei hi dah biadik a si ti kha a hong lang pah thluahmah cang i hihi CBC USA ṭuanvo ngeitu hna nih ṭha tein mipi sinah nawlnak maw fianternak maw an tuah lo si ahcun atu nakin an an limhang a zor deuh kho atu nah an mual a pho deuh kho timi te kha.